Karena dek Nabi Adam nyo malangga perintah Allah. Di luar hendak boleh. Di luar parui menolak. Jadi ibu hati-hati jo suami nyo bajakun. Ba orang laki-laki bajakun ko. Asal mencari induk-induk rancak turun naik jakunnya. Tapi itu ketikanya mu di Minang bapak ibu sombong tu tak bagi tiga. Lai tahu ibu nama nanti tiga tak? Kau nan tahu ambo senyo? Kau ada lain dari itu ya lah. Nan pertama sombong sanduk dukuang. Kalau kini tak pakai sanduk dukuang tu orang lewat tak nak jual rice cooker. Nyolah bagaan ayahnya. Tapi orang gaya ambo batanak jo tungku tu pakai sanduk dukuang. Dari sanduk tu Ustaz dari Tempurung nambali Cinan tu bampale. Tangkainya bilah batuang nan beruyung tu. Pangabeknya rotan. Letaknya di mana? Di sisi di dinding tadi. Anam pariwak nala barang ko di bawah. Nan sanduk dukuang ko dia teh sombongnya ke pariwak ko. Padahal tukang kadang saja, nan tukang masakan saja, nan bapala jo api saja. Pariwa, ambo rancak dari Tempurung Bakilean, pangabek rotan tangkai bulu beruyung. Kaum muslimin tak sadar sanduk dukuang ko 3 kali sehari meranang yayange. Ujung-ujungnya rotan pangabek tadi laput. Saya pacah tangkai patah. Asinan baru tahu tabuang ke Palambahan. Ajan ditiru sombong sandua dukuang. Nan kedua sombong kudo bendi. Kudo bendi ku dari masanya lupa. Dari kudo pacu. Ketu pacu tu pak, kudo pacu tu lari kancang bulu bakile. Awak nyagi orang minyak seloan, nyagi talus para masak. Tiok berpacu panjang, manang panjang situ. Takana dembo masuk ketek, ada kudo namanya bintang mas, itu anak jokinya dikit tinggi, inyek lunak. Inyek lunak tu tinggi, kau yang adik jatuh di punggung kudo itu, yang lama rasai. Atunya lunak. Sampai di mana kudo pacu tu sampai awak laga bau mua ala kalah. Nyo sama aja awak nyo kalau laga bau mua kudo tu paruiknya gadang badannya melar. Sama aja awak. Kata lo lari le. Pindahlah ke kudo bendi. Tapi tenagonya tetap kuat mailo bendi kau. Cie penumpang nyelo, 2 penumpang nyelo, 3 penumpang nyelo. Kalau di Padang ada rumah makan Tarang Bulan namanya di Bandaulo, asinan kusia makan tu. Kusia makan tu nyopai kalapau tu, nyambi ampera tu nyobawa ke tevendi. Ambo perhatian taruh ilai babaso kusia ko ke kudo. Nah ada Pak. Hanya makan serang di tevendi tu. Aku do ko yo ndak lo pandai manggil yang no manggu panjang tu. Bawa sola ku si ko kudo ba ate anak do asam badang do. Kana anyam. Tibo giliran mailo penumpang talambek lari dilakak jo cambui. Capek lari babui ai selero. Amato batutui lo kiri kanan. Ambo tanyo ke kusi itu bamang ko batutui nama to kudo ko pak rupo kusi ko pagarah supaya aja nampak di kudo ko penumpang magi piti ka awak je. Nyo paulo anzala kudo ko dek kusi. Pak, awak sama laki-laki ya pak, ambo tanyo ke pak ya. Di rumah tanggo nan jadi kudo ko sia. Dan jadi kursi saja.
Jadi kudo tu laki-laki ke apa? Yang mengumpul piti kursi. Aduh senang kenyo bali tu galang, cincin, pelok rumah, ya kan? Piring, rice cooker. Ya kan? Bamang kau cuy tu kursi awak di rumah kau apa? Nyokan dari tulang bengkok diciptakan di Allah. Ya kan? Tulang bengkok tu bengkoknya ke dalam. Atau kau nyoba itu setaruhnya. Jadi apa-apa warana kesayangnya kawini di dalam dompet awak sisonyo pitis gitu. Jadi agian sekenyo sado. Kalau lah tiba dinyo sari kau baliknya. Pak, kudo bendi nang kue melo bendi jo ke penumpang kau. Lamo-lamo lamah jo badan. Dek lawaran suatu. Cuca lihat di ibu nasib kudo bendi kau. Pi suami ibu jangan ibu itu enggak. Akamale kakimu ledek kada tu. Ya kan? Anyo antala dek kursi tadi kepasang kepada mangga teh ndaknya pelihara oleh kudo. Kutiko jadi pacu, jadi kudo pacu, baranya dapat penghargaan, bara dapat piti. Ya kan? Kutiko jadi kudo bendi terbuat rumah. Ya kan? Ndak talok melo bendi le kudo ku dentang pada mangga teh. Ada produksi nanti itu, ada. Lah pensiun suaminya dari anggota DPR yang usia lah. Iya kan? Iku ayam manda talu ke dole berangke lah. Jadi sombong kudo ben nang kendi. Nyuara tadi? Tiga. Nang ketiga ku ke diurainya. Kalau ingin mendapatkan tempat terhormat di sisi Allah nanti di akhirat, jangan sombong padiampo. Bahasa Arabnya seketik setadinya ulua menyombongkan diri. Bam kota sabut sombong padiampo tu Ustaz. Saya lihat dia Pak Ibu. Barana pupuk nan paliang baik dipakai supaya jangan tiba hama wereng kita racun. Sekali-kali dicampur pupuk kimia tu je pupuk kandang ciri jawi. Sudah tu dilapuan dadak kita bali dieler dilapuan dadak tu. Dicampur je tanah hitam. Ya kan? Adi seraan ke padi ke baparu itu. Tapi tatap kutikolah babuah pasti ada yo nanampo. Padi setangkai ndak boneh sado. Nan padi ampo ko ibu-ibu apa-apa lajale isi ndak ada. Tapi nyo ndak muat tunduk dah. Nama tatapnya membanggakan diri, baitunya kata. Ambo tinggi semampai gagah. Iya kan? Calia padi berisi, bertambah boneh isinya tambah betul. Iya kan? Hanya caci daripada ampo tu. Waang pendek bungkuk aja. Biarlah kami bungkuk gandawat. Itu ciptaan Allah. Sebenarnya menurut inyo bungkuk ke bawah tu, de isinya membawa. Jadi padi besi itu tidak membanggakan dirinya dah Pak. Nya tambah tunduk ke bawah. Kenapa? Kalau tiba di manusia, sekarang dia menari di atas punggung bumi. Pada satu saat dengan takdir Allah, dia akan masuk ke dalam perut bumi. Banyak orang tak sadar itu Pak. Nang keciknya nyo kamanari sedete punggung bumi kok. Nang kelama dinyo sinyo buik. Nang ketujuh dinyo sinyo kerajaan. Ndak takana larangan Allah. Sadang Nabi Adam Pak. Takana aja dinyo larangan Allah walaupun kekeluar aja di surga. Nabi Adam tu mencalik bininya menangis ke matanya. Bah menangis dia. Lah temakan yang buah tu dah. Lawa darah ambo. Lai sampai hati udah rasanya. Ambo masuk keturun ke bumi le udah tinggal di surga. Ada ibu mencalik orang rumah menangis kok. Ya kan? Hanya lulu alolah buah.
Tapi baru sakare masuk muncul sawate kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah. Kadilulu parui menolak dimutahkan rasa tak mungkin tasandik saja di rakuangan jadilah jakun sampai kini. Atau mengko kami laki-laki kau bajakun bu. Takana dek Nabi Adam nyo malangga perintah Allah di luar hendak mulai. Dilulu parui menolak. Jadi ibu berhati-hati je suami nyo bajakun. Ba orang laki-laki bajakun ko. Asal mencari induk-induk rancak turun naik jakunnya. Tapi itu ketikonya mu. Nah. Tapi ibu-ibu jangan khawatir pandai-pandai saya merawatnya. Kalau pandai merawat laki-laki ko bu. Ndanya ndak warana beda jo baru piaman ke. Termasuk ambo ndak pak-pak saja. Baru piaman tu pak, barat tinggi kerambia piaman. Cuba lihat dah pak. Barat tinggi kerambia. Tapi nyo panjang saja. Kerana induk samang nempunya baru tu santiang. Ya. Nyurui je minyak. Kalau kini ada minyak GPU mah. Harum bau zarai. Aja itu nyurui baru. Nyogie talus baru masak. Nyogie susu. Jo kerambia mudonya piwa di baru tu. Mengapa kerambia masak? Jadi kami laki-laki kau nak warna beda aja itu. Pandai-pandai saya ibu memelihara di rumah. Walaupun nyoba jakun nanyang jakunnya tu.